Alam mo may diri sa may duyan, diri sa duyan. Mo ning ingon ring duyan ka peting lisura din duyan dire. Nga lisura kin duyan. Tanawa gyud ning duyan no. Akong giapas among kauban kay wa pa nakalusot. Perting lisura din ning duyan. Duyan dire sa padung og buringot. Padulong og pantukan to buringot pertig yung lisura. Hallelujah. Grabe oh. Perting lisura. Lisura. Oh. Pertig yung lisura. Oh, mo ni duyan. Tilisura, ma'am. Tinglisura. Mo ni ting lisura kinalislaran sa kalibutan. Duyan bisig kakilid pangpang. Mura siya tulay nga gamay. Grabe ni dire. Oh. Di na mi mo balik dire. Balik ya po mama. Dili na. Magbasay na kog mga agoy. Grabe gid. Muni ang duyan din ang ingon nga perting lisura. Perti na gid ang lisura. Grabe. May kasama ating mga kitabangan. Naglisod. Oh, murag na kuan siya ba kay natumba mo dito. Oh. Nya. Perting lisura. Dana. Oh, dito spikas murag daduyan mo guni. Nya, dire spikas kimba. Nawa oh. Oh. Oh, kimba. Pinting lauma gyud. Tigyong lauma. Spikas pinting lauma. Lauma gyud dire spikas. Ay pagkuan dia, ma'am. Grabe. Basta-basta. Di basta-basta. Oh, nara ng motor. Ah. Hawa dia, ma'am. Daplin, ma'am, daplin. Pertig yung lisura nindana. Grabe oh. Diha kimpa. Tres pikas. Grabe. Basta-basta. Ah. Mau naning duyan. Bantay, bantay. Bantay, bantay. Grabe. Kaya. Kaya mo kay Branyom, di mo? Grabe si ma'am ba? Dire. Ha? Si ma'am. Aw. Pasali ko tuwing mo, di ba katukod bang Pasakyon kay kunya ko hindi na ko ma'am. Joke ko ma'am. Muni nga. Grabe gininduyan din oh. muna ni duya no? Mo gininduyan din nga pertig yung lisura. Grabe oh.
Purog masimento ni dire. Di na kay ni kuan. Oh, grabe to dito. Oh. So, duyan. Duyan pa og padong og buringot, gikag padong pod og pantukan. Grabe. Ora to guys. Bye. Woo.